Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepeikeu zie 14 kum 2022 kam mai hechu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Railangbe ge Zeme Literature Society Manipurme ne Zeme leisikuang niakpat kaibe pemi benai lu ra peichi gaibe sam nangnui haimena suage rang gai ra de lei. Peset sekui gu railangbe ge Zeme lezai kacheube grammar leisikuak ze 150 ne zua gu lei ze kacheu lei, zai pakenabe ge kerau kereta kacheube literature leisikuak ze 100 ne zua gu lei ze kacheu lei, zai pelang leisikuak course leisi book ze pemi ze 100 ne zua gu lei ze kacheu lei. Zai peset 10 gu railang ge Zeme lezai grammar leisikuak ze 150 ne zua gu, zai pakenabe ge kerau kereta literature leisikuak ze 120 ne zua gu, zai pelang leisikuak course du 120 ne zua gu lei ze kacheu lei. Aize peset sekui benai peset 10 gu grammar, literature, course aize leisi book ramme nangnui ne lu nei dizai a Manipur Zeme Literature Societyme je helak lu ze luiwui lei ze kacheube i ne nangnui haimena suage railangbe tew ze lia gai de lei. Zai Sikkim gu capital Gangtok kacheube ge nzemai tingrui ka'nchibe gene ziemmena gu heki ramme, ziemmena bam ramme heki ramme tew nsia kam di zai garimpui hedui lobe gene garimpui ramme du tew nsia kam ni de lei ze kacheu lei. Sikkim gu capital Gangtok kacheube ge ziemmena bamme heki ramme, kelome gu heki ramme tew nsia kam nibe ziegene tingkai benai tingruibe hedui ramme ne heki ramme naibe zai heki ramme gui nsia nibe tingkai ne gui nsia nibe ramme patbe ziegene Paljor Stadium kacheube ge penui bam ra hangge relief camp le kai bei ze hangsama wang ze bam lamui de lei ze kacheu lei. Tingrui nchi kesang dibe ziegene nggeuki hedui lobe ze hedui ngiam hang ze heki ram lungge hedui naigeube gene kahebabe ramme teigeu ze heki ge du bam daulak ti de lei ze kacheu lei. Zai Sikkim State ge tingrui nchi tingkai gui nchi zai hemei mei ze hedui lo ze bam leus du ziemmena dage kahezambe zai kechai tewneu ba mâ du pam lei ze kesa lei. Zai Sikkim gu Road and Bridge Minister Sandup Lepcha kacheubepeu ne aize tingrui zai tingkai guibe gene tew nsia kam nibe ramme pie gai lu ze, zai tingrui ka'nchibe gene kaha ramme zai mpuiki ramme tew nsia kam nibe ramme pie gai lu ze, crore ramme tew nsia nibe pelane pemi crore 60 riâ tew nsia chang de lei ze kacheu lei. Zai North East State Meghalaya Mairang kacheube ge tingrui ka'nchibe gene nggeuki gene hedui lopat ze garimpui ramme lonam ni de lei ze kacheu lei. Zai aize Meghalaya Mairang gene tat ze Shillong tat kaplabe garimpui de lei. Meghalaya North East State ge Mairang gene Shillong tatbe garimpui nggeuki gene hedui lopat ze garimpui dui lonam nibe ziegene hela gene wangme ramme touristme ramme, zai Shillong bei ra hangge tat rame ramme garimpui block tew nibe ziegene tatchi lak ti ze gari ge kie ze sau gai di de lei ze kacheu lei. Nzenai ge North East State ge Assam, Meghalaya, Manipur, Arunachal, Sikkim aibe ramme ge tingrui nchi zai tingkai gui ka'nchibe ziegene garimpui ramme du hedui ne nai kam di, zai ziemmena bamme heki ramme du plain kam ge bamme heki ramme nai kam di, zai hemei meibe gene heki du gekie ze tew nsia nibe anui seuwang de lei. Chipau ziegene anui Zeme haimena mâ nting ze lung ra de lei kacheube ze i ne haimena suage rangkia gai kedai de lei. Zai airunne mak ze nzenai Meghalaya ge tingrui nchi zai tingkai gui ka'nchibe gene himbang pema perupbe ze ngaikeu ze garimpui ge ngaikeu gaibe gene auto rickshaw peireige dap kai ze auto ge mina bam ramme mina hangkat kachai di zai mina hangna kahezam de lei ze kacheu lei. Aize auto rickshaw peireige himbang kedibe ngaikeu ze dap kaibe luage mina hangkat kachai di de lei, acheu leus du mina hangna kahezambe ze chi petai ge bam ramme ne kelo ze reheuki teitat de lei ze kacheu lei. Aize auto peireige himbang kedibe dap kaibe bam ze Meghalaya Panitola Byrnihat ge lei kacheu lei. Zai Goa resort room ge mpuimi rasia kau petingkum 12 kau ze Karnataka kau rehangpeu ne kedui lu ze tewchat ni de lei ze kacheu lei. Zai chi Karnataka kau rehangpeu ne rasia kau heleu mpui petingkum 12 kau ze kedui lu ze tewchat nibe ziegene policeme ne nim ni de lei ze kacheu lei. Zai Kerala ge mpuimi petingkum 21 kau model zai actress kau Sahana kacheube pui pechu lungkeube pe gu birthday kahengibe mai gene chai di ze pe gu kechaipum ze bathroom gene laleu de lei ze kacheu lei. Marasampaume ne sa ze chi mpuimi petingkum 21 Sahana kacheube pui napeu, pe zi Sajjad kacheubepeu ne tewchat ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene policeme ne Sajjad kacheubepeu ze penui gu custody ge teikeu lu ze pechu investigation lu de lei ze kacheu lei. Chi mpuimi petingkum 21 kau Sahana kibaume nai pe pui ne sa ze, chi Sajjad benai pe napeu kibaume pechu Sahana kacheube pui zu ze ngau laksang kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Sahana kacheube pui nai nsangne hap hap lei ze policeme suage pe kibaume benai Sahana pui ne rang gai bei de lei. Kagene Sahana kacheube pui napeu Sajad kacheube peu ne sa ze, penâu Sahana kacheube pui ze bathroom ge chai ze laleu lei ze policeme suage Sajad kacheube peu ne sa de lei. Marasam paume ne sa ze chi Sahana kacheube pui napeu Sajad kacheube peu ze, zai pe kibaume ramme ze Sahana kacheube pui du ze ngau laksang kau lei. Chipau ziegene Sajad kacheube peu ne chi Sahana kacheube pui gu tingkum kai kechang dibe gu hengi birthday mai ge Sajad kacheube peu ne tewchat lu ze bathroom ge kai ra hangge num gai lei ze marasam paume ne sa lei. Zai India gu actor Sohail Khan kacheube peu benai Seema Khan kacheube pui penai tingkum kai medai kelak tew lube chang gene du penai kelak tew ta ra hangge divorce paper ze file tew gai de lei ze kacheu lei. Penai kelak tewbe kum ze 1998 kum ge kelak tew di kau de lei ze kacheu lei. Zai penai na du hangna lamui de lei ze kacheu lei. Zai penai tingkum kai medai kelak tew lube chang gene du kelak tew ta ra hangge divorce paper ze file tew gai nibe luigum ze official statementme ne penai gu divorce paper ze kelak tew ta rabe gu ze release tewpat ra hangge ka ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai NASAme ne sa ze scientistme ne hekeu gene hekeu gu kedei moi ne teikeu ze kedeirei gu himbang kiak ling gai bei ze naikum gene railangbe tew ze pat ze lamui de lei ze kacheu lei. Aize assignment gum ze hekeu gene hekeu gu kedei moi ne teikeu ze kedei kang gene himbang kiak ling gai beibe ze puakpatbe ze railangbe lei ze kacheu lei. Aize himbang kiak a puakpat te lei kagene puakpat rabe ting ze peting tei kantie lei ze NASAme ne sa lei. Zai Jammu and Kashmir ge bus kedibe hemi taupat ze ziemmena keringbe hang medai chai di zai mina hang kai kahezam de lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne sa ze aize hemi bus ge taupatbe ze bus tat tat ze bus gu engine num sang dibe ziegene hemi tau di bung ge hemi ra dei tau gai di ze, chize hemi ra dei tau gai beibe gene hemi tau di bung gene hemi taupat ze bus ru de lei ze kacheu lei. Zai chi bus rube gene mina hang medaime chai di, zai mina hang kaime kahezam de lei ze kacheu lei. Ukraineme nai Russiame gu herei rasam, Ukraine gu former ambassador ne sa ze, Russia mâ anui Ukraineme chai kam dibe ngau ai nei lau lei ze kacheu lei. Ukraine kedei ge civilianme ramme gekie ze Russiame ne tewchat nibe ziegene Russiame nai Ukraineme ramme compromise tew dai ra hangge desiebe tâtew dai ra hangge hungsang gu de lei ze Ukrainian kedei gu ambassador ne sa lei. Zai European Unionme ne Ukraine kedeime hangge kangabe tew ze kechak rangkâng pei dai ra hangge penui gu rangkâng euro currency kacheube 500 million pei ra hangge kakai de lei ze kacheu lei. Aize kechak rangkâng peibe run mak ze European countryme ne Ukraineme hangge herei crore ramme hereibe ge nga ra hangge du pei gu lei ze kacheu lei. Namai gene Russiame nai Ukraineme kahereibe ze hezie riak teset seruk chang di de lei. Zai namai riak changbe Russiame nai Ukraineme kahereibe ze herei sau mak ze lamui rei lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei tew nsia ze bam ze nakaria tew nsia lamui rei lei kacheube nangnui haimena suage ne rang gai de lei. Aigene namai kepeikeu zie kereu medai kum changna ze ngkai kena kamai hechu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.